Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme News Mansa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai ’ndi keu zi sena kum 2022, bamai hegî gu Zeme News Mansa, Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Ghaziabad ge chemical gu factory hemi taupat gene puakpat ze chige tâtewme ramme mina hang 40 mak a hang 50 riâ chai de lei ze kacheu lei. Zai chige tâtewbe family ’mbau mina hang chumme bau ne sa ze ziemmena kechaibe run mak ze chige tâtewme ramme gekie ze penui je hemi ne ru bei ze hezam du kahezam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme ramme hela ge bam ze mâ ’nting ra hangge rangsi gai dai ra de lei. Anui Zeme ramme hela ge rangkâng hi ze bam leu zai ’ndu chemical gu factory zai company ramme ga tâtew mane i gu lei kacheube ze nangnui haimena ze chitau gai de lei. Zai North East State Zeliangrong Heraka Association Assam, Manipur, Nagalandme ne namai ’ndi keu hezi sena kum 2022, bamai ge North East State Assam, Manipur, Nagaland zai state sena ge tingruibe benai hemei meibe ziegene kelum ze zai reibam ze mipum ratew gai de lei ze kacheu lei. Aize North East State ge tingruibe benai hemei meibe gene mâ kata leine tew ’nsia kam nibe ziegene Zeme runne mak ze Zeliangrong Heraka Association Assam, Manipur, Nagalandme ne mipum ratew ze reibam gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur Churachandpur District ge ’nzenai ’ndi keu hezi seruk kum 2022 sum mai ge United Kuki National Army, UKNA namkia mina hangname je Manipur gu policeme ramme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Superintendent of Police Shivanand Surve kacheube peu ne sa ze, aime UKNA namkia mina hangname je nîm ra hangge zai peu ra hangge police teamme ne search operation tew de lei ze kacheu lei. Zai UKNA namkiangna mina hangname je nîmbe gene penai gu gari du policeme ne seize tew ni de lei. Zai airunne mak ze penai gu case du Churachandpur Police Station ge register tew gai, zai chuna penai ze investigation ramme lu la lei ze kacheu lei. Zai Indiaram South India Karnataka, Dakshina Kannada kacheube bam ge mai luge tingrui ’ndu hang dibe ziegene hemei meikeu ze mina hangchumme je hemei ne mei chat ni, zai mina hangkat kahezam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene IMD authoritiesme ne rang gai zai lia gai ze Karnataka state ge tingrui ’ndu hang ra hangge red alert lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene South India Karnataka ge authority pesuitewme ramme ne sa ze Anganwadi School College district medai Udupi, Kodagu, Uttara Kannada zai Hassan aipaube district medai ge ze school college ram ze close tew kam gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Karnataka state ge ’mbeiruame zai hekatewme ramme ze du ’nggeuki zai sungkuling tam ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine Donetsk Oblast city ge hereitewgeu ze shelling tewgeu ze bomb ramme kai zai blast tew beibe ziegene Ukraine kedeime civilianme mina hang mengeume chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Russiame ne Donetsk Oblast ’nggigeube gene mina hang 21me du kahezam lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze Russiame ne Ukraineme hereichube gene chu ze namai riâ changbe ge Ukraine Donetsk Oblast kacheube ge civilianme je Russiame ne tewchat nibe ze 570me je tewchat chang de lei ze du kacheu lei. Zai Russia gu President Vladimir Putin ne Ukraine Luhansk city ge Ukraine sipaime ramme Russiame je ’nggi kau lak ze tat kam dibe ziegene Russiame ne dui nibe hangge victory ze declare tew gai ne lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine Milnivskaya city ramme ze peirei limbe nei limbe aircraft zai missile ram ne city ramme kapeibe ziegene pe peirei limbe nei limbe ramme aircraft ramme kap ra hangge air defence ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne Eastern partnerme ramme je supply tew dai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai airun mak ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russia mâ pehî du sau kai mak ze break du tei mak ze Ukraine kedei ge herei ze ’nggi tat ze bam de lei ze kacheu lei. Zai ’ndamai kakge du pe peirei limbe air alarms ’nchat ra hangge zai missile air strike tew gu lei ze ’nchat kaibe du pei mak ze Ukraine city kapkak lui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame za hênamkiangname hang du ning pa kai ni de lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze Ukraine gu sipaime ramme ne Russiame gu missile ram du kesa tew ’nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne sau mak ze Ukraine city pe peirei limbe aircraft ramme nei limbe ramme kahereibe nei limbe ramme ne Ukraine city ze sau mak ze kaptat ze bam beibe ziegene pe peirei limbe nei limbe kahereibe gu aircraft ramme kam sia ra hangge Eastern partnerme je air defence pe peirei kap rabe gimi croreme ki kakdai de lei ze kacheu lei. Zai USA gene teleupatbe herei limbung F-35 kacheube USAme ne South Koreame hangge seruk lang gai de lei ze kacheu lei. Korea sungkling kakge peting sia ze bambe ziegene herei limbung ramme USAme ne tinghume ne limbe F-35 seruk tei ze South Koreame hangge lang gai de lei ze kacheu lei. Zai USAme ne South Koreame hangge herei limbung F-35 lang gai kedaibe ze kum mengeu chang gene lokat lang gai kakdai kau lei ze kacheu lei. Zai chuna USA Alaska Eielson Air Force Base gene F-35 herei limbung limpat ze South Korea ge wangchang gai ze la de lei ze kacheu lei. Aipaube herei limbung ramme ze hezie kereu South Korea ge herei tew rabe hangge tew kahelibe du bam gu lei ze kacheu lei. Zai chuna South Koreame ne USme ne chiambe herei limbung F-35A hedai â lui lu de lei. Kagene herei limbung ngkai du lu si ra hangge keda ze lamui lei ze kacheu lei. Zai USAme gu F-35 herei limbung South Korea ge wangchangbe ze â North Koreame nai nuclear tedeu ge kebuak ze bambe ziegene de lei ze kacheu lei. Zai North Koreame ne South Koreame ne herei limbung F-35A kacheube USAme dagene lui beibe ziegene North Koreame penui ra ta lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge anui South East Asia deibung gie ge herei rasam riame sia kesang ze la de lei. South China sungkling ge zai USA nai China zai China nai Taiwan zai North Korea nai South Korea, China nai Japan zai India benai China, aigum ze herei rabe rasam ramme keleulia ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene USme ne South Koreame hangge herei merua i i be ramme du nga gai ze pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei Donetsk City kacheube ge herei tew gu ze sut gu dai beibe ziegene Ukraine mai koliap chepaime peranchime ramme ne wang ze chi Donetsk region ge ze defence tew ze dangnam ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ndi keu zie sena kum changna ze ’ngkai kena bamai hegî gu Zeme News ma ’nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.